Xaṭer ass-agi aṭas n wuguren i nesɛa gar-aneɣ, ur nemsefham ara ɣef wawal. Ad nhedder ur nettemsefham. Tella tagi neɣ ulac-itt? Tikwal ad thedreḍ akked yiwen di lumuṛ nniḍen, neɣ? Subḥan Allah. Ur k-fhimeɣ, ur yi-tefhimeḍ. Dɣa teqqimem dɣa d lxilaf. Tikwal yewɛer bac ad tfehmeḍ. Tikwal yewɛer bac ad d-thedreḍ. Tikwal awal ad d-tiniḍ, yezmer ad tfehmeḍ akka, ad tfehmeḍ akka, ad tfehmeḍ akka. Yesɛa yiwen n wudem, acek-it. Yesɛa 10 diri-ten. Ah, tikwal akka, ah. Yiwen n wudem, acek-it. 10 diri-ten. Ccreɛ acu ɣ-d-iqqar? Ɣ-d-iqqar: أن نحمل الكلام على أحسن المحامل. Akka i xir. Ulamma yesɛa yiwen n wudem yelha, 10 diri-ten. Ur nettruḥ ara ɣer 10-nni. Ma nruḥ ɣer 10-nni, ad tili lexsara. Ad ikcem lqil welqal, lmacakil, tilufa, ama ger temɣart d teslit, ama ger dderya d imawlan, ama ger lǧar d lǧar, ama ger ttajer d ttajer, ama, uf, dɣa ferrunt ara akk. Lidalika, Ṛebbi mi d-yenna di Leqran: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Surat Qaf, l'aya 18. Mi d-tenniḍ awal, wzen-it, ɛass belli ijerred, nemsefham. Walakin daɣ Ṛebbi subḥanahu ɣ-d-iqqar, ilaq ad nefhem lkalam. ألم يقل الله عز وجل: ففهمناها سليمان. Imi yella yiwen ihḍer-ak-id, wa t-ifhem akka, wa akka, ini-as rju. Ɛiwed-d kan, efk-iyi-d ṣṣiɣa nniḍen bac ad fehmeɣ yiwet lefhama, yiwet. Axaṭer di lmux-iw terwi, ur ẓriɣ acu tqesdeḍ. Mačči meskin yiwen ihḍer-d s nniya-s, nekkni neṭṭef-it, nesqerdec-it, nekkundani-t, nettiri, tuɣal d adossier, beɛd 20 sna, ad s-yini tecfiḍ acu d-tenniḍ, 1980, neɣ 80, ayɣer akka yakk? Lidalika, ɛilm uṣul-agi yesɛa assaɣ i temsalt.